Tenang, percaya diri, dan bersahabat. Kerja seharian, pulang larut malam bikin gak enak badan. Tenggorokan gatal, suara jadi serak. Ternyata itu tandanya lagi butuh bantuan alami untuk membersihkan saluran pernafasan. Inilah madu Gurahfit. Madu herbal racikan tradisional modern diformulasikan dari madu murni pilihan, daun saga, jahe, sambiloto, mahkota dewa, dan tanaman herbal lainnya yang mampu meredakan batuk dan melegakan pernafasan. Produk ini mudah banget dicari. Kalian bisa beli di toko obat atau apotek terdekat.